Sagat Women Association was officially launched yesterday and was witnessed by women from nearby villages who went to observe and to learn from the group. Mi harim olsem launching kamap na mi kisim ol nem lis i kam. Bikos lo bikpela tingting bilong mi, lo olsem mi mas helpim ol pikinini lo bihain taim future bilong ol. Future bilong ol lo olsem ol mas holim wok na bai ol lukautim mi gen. Sot bai kam lo ples na givim dispela ol gutpela tingting lo mipela. Nogat, mipela sindaun olsem 60s na 70s, 80s. So mipela i no kisim wanpela sevis insait long ples bilong mipela. So mipela laikim dispela samting we ol i kam na wokim long hia na mipela i stap, na mipela laikim bai mipela i wokim. Sagat Women Association President Mandi Naya Banung Mitchell said four men have also joined the 36 women. Mipela sanap olsem baksait bilong ol, lo helpim ol, lo sapotim ol, lo dispela association bilong ol. Wok ol mekim, mipela no laikim bai wok bilong ol bai mas i go na i go pundaun. Ol mas mekim wok na kamapim gutpela sindaun lo wan wan home bilong ol, haus bilong ol. The association has been assisted with 6,000 kina from the Women's Microbank this year. Sagat Women's Association, em members, ol meri ol join up. I gat ol handicap, tupela handicap, ol single mothers, ol widows, na ol marit meri tu ol stap insait, we ol gat man bilong ol sapotim mipela raun raun tu. Dispela ol meri ol kam lo tupela village. Ol tripela memba bilong mipela kam lo Dabua sait village, na most em mipela lo hia. Sagat Women Association was established in 2018. It was initiated by Mandi Naya Banung and her small sister through a literacy class that began in 2015. The Naya Banung sisters then decided to form an association. The Naya Banung sisters then decided to form an association that would help the women sustain their family. Farmer Wari is one of the women who registered with the association. She is a person living with special needs who always have hope to prosper in life. Lim bilong mi ya i no gutpela lek na han bilong en na wok long gaden. Na mi wasim han, wanem, samting bilong han, han tasol. Na mi lukim olsem, man lusim mama wantaim ol pikinini, bikpela hevi stret. Problem long skul fi, husat bai helpim long wokim mani long baim skul fi, wokim haus, dispela kain. Olsem nau mi stap olsem i go na taim dispela Mandi em bin kam na tokim mipela long dispela association nau, olsem mi harim na mi kam joinim nau, na mipela kamapim dispela association. Mi laik tok olsem, taim bilong mekim wok long Port Moresby em pinis, na mipela laik lukim olsem sampela benefit bilong Moresby mas kapsait kam insait long ol asples lain, na mipela mas lukim benefit stret long olgeta mani wok long kapsait kam insait long kantri bilong mipela. Dispela mani mas kam daun long ol lain stap long ples. So em wanpela powerful association we yupela fomim long em nau, we i bai gat luksave long yu. Antap long dispela, yu wanpela women's association. So nau insait long world, insait long Papua New Guinea, yumi gatim UN Women. Em wanpela powerful organization we em gat luksave long em laik empowerim meri, bikos ol i save olsem taim meri em change, community bai change, na kantri tu em bai senis. The Community Development Division and Commerce from the Morobe Provincial Government were also present during the launching yesterday. Em olsem long English ol kolim conduit, em wanpela rot bilong mekim senis i kamap insait long community. Planti hap long Papua New Guinea, ol lukim senis tru long association. Painim taim, ol executive, maus rain, lida meri, painim taim long kam araun. No ken sindaun long hia, no ken painim, o i stap long hia tasol, painim rot long kam olsem lukim mipela long ofis, bai mipela ken painim sampela rot long sapotim na muvim dispela wok bilong yumi forward. Compliance, dispela compliance, sapos yu no mitim requirement long compliance bilong registration, bai ol deregistrim yu, bai ol deregistrim yu. Em namba wan samting. Kain olsem, ol annual returns yu mas salim kam bek long ofis. long wanem wok yu mekim long insait long ol association members bilong yu. Julie Badui, Owa, National EMTV News.